Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Шуьга иштта аьтто баьлла, шуьга вистхила дагахь вара со, сан бусалба вежарий, йижарий. АллахӀа марханаш къобалдойла шу массеран а, лайна хало, хьегна къа АллахӀа меле язйойла, юха шарахь кхаба, даста, АллахӀа иман, собар, могушалла лойла массарна. Тахана иштта деза де ду-кх хӀара, бусалба наха достуш, марха достуш де ду-кх хӀара. Тахана цӀахь бу вай, бусалба вежарий, йижарий махкара арабевлла бу, тӀаккха бицбан ца беза, дукха эзаршкахь чубоьхкина, бехк боцуш чубоьхкина эзаршкахь вай бусалба вежарий, йижарий бу. Иштта цаьрга а до сан хӀара къамел. АллахӀа марханаш къобалдойла шу массеран. Шу дицделла, иштта Ӏаш а дац, шу дагахь ду, Дала мукъ лахь. ТӀаккха шолгӀа хӀокху дезачу дийнахь суна ала луур дара, даимна дагахь дерг, даимна лууш дерг, вай дӀабахана болу кӀенташна, къонахойшна даим лиъна долу хӀума ду хӀара. ХӀинца со ала гӀертарг. Тахана 20 шо даьлла-кх вай цӀахь тӀом баьлла юха, и сацам сецна и цхьана кепара, тӀе бомбанаш ца етта, кеманаш ца лела. Амма цхьа кхечу кепара беш бу-кх хӀара тахана. Цхьа идеологический, информационный агӀор. Цундела цхьа массо а дукха чӀогӀа лардала дезара вай, миччахь далахь, цӀахь далахь, махкара ара бевлларш а, массанхьа берш а. Аса бохург хӀун ду, дукха чӀогӀа бертахь хила дезаш ду вай. Дукха хӀуманаш Ӏаддитина, хӀинца тахана юкъатуьйсуш вайна питанаш ду, вай юкъахь къестош, хӀорш иштта буй, хӀорш вуьшта буй, хӀорш евро-чеченаш буй бохуш, ичкерийча буй, жамаӀатера буй, кхечахь буй бохуш, иштта и цӀераш тохкуш, и цӀераш гӀазкхаша тохка техкина ю вайна. Вай деа, и дицдан ца деза вай. Юха вай лулахой, вай вежарий, гӀалгӀай, тӀаккха Дагестанера къаьмнаш, вайн гонахь берш, цаьрца а туьйсуш питанаш ду. Дукха чӀогӀа лардала дезара вай. И вай деа, вай цхьа леладан атта хилийта а лелош хӀуманаш ду уьш. ТӀаккха махкара арабевлларш. Ю хьалха вистхуьлуш, вовшахкхетча къамел деш, тӀаккха яздеш, иштта цхьа къамелаш хиллера сан. Сайн дагахь дерг дуьйцуш. Юха ала луур дара, тӀаккха дукха чӀогӀа сема хила деза-кх вай. Барт хила беза-кх вай. Тахана вайга цхьа хӀума далур дац, я Дала дуьтур дац, вай барт ца хилахь. Барт даккха дезара вай. Доккха хӀума ду вайна тӀехь динарг, тахана ас дӀаволалуш аьлла долу и идеологический, информационный вайна тӀехь беш болу тӀом тахана беш а бу вай, чӀогӀа дукха сема хила деза, лардала деза вай. Дала барт цхьаъ бойла вай. Юха эр ду, АллахӀа марханаш къобалдойла массеран. Дела реза хуьлда.